Bon bini na Mensahe di Dia. E tema anual Intimidat ku Dios den e lugá sekreto, Mi ta yama mi pueblo for di aktuashon públiko pa un enkuentro privá. E seri semanal ta Fruta di Intimidat. I e palabra ku nos a skohe awe ta permanesé. E palabra original pa permanesé ta meno, ku ta nifiká permanesé, keda, habitá, kontinuá den un relashon sin apartá. Dios no ta yama bo pa sigui kore despues di su presensia. E ta yama bo pa permanesé den dje. Tin hopi hende ku ta buska momentunan spesial ku Dios. Pero Hesus ta papia tokante un estilo di bida. No ta bishitá su presensia solamente ta permanesé den dje. Un rama no tin ku hasi un esfuerso pa produsí fruta. Solamente e tin ku permanesé pegá na e mata. Asina tambe ta ku nos, ora nos permanesé den Kristu, Su bida ta kore den nos. E resultado, naturalmente, ta fruta. Tin dia bo lo sinti bo mes fuerte i otro dia lo bo sinti bo mes debil. Pero intimidat no ta dependé kon bo ta sinti bo mes. Intimidat ta dependé unda bo ta permanesé. Ora bo permanesé den Kristu, E ta sostené bo. Ki akshon nos por tuma awe? Puntra bo mes, Mi ta bishitá e presensia di Dios òf mi ta permanesé den dje? Buska momentunan den bo dia pa sigui konektá ku Dios, no solamente den orashon, pero tambe den bo trabou, bo kas, bo desishonnan i bo pensamentunan. Hasi orashon aki ku mi. Señor, yuda mi permanesé den bo tur dia. Ora mi ta fuerte, ora mi ta débil. Ora tur kos ta bai bon i ora bida bira difísil. Mi no ke biba separá di bo. Laga bo riu di awa bibu sigui kore den mi pa mi por duna fruta pa glorifiká bo. Den nòmber di Hesus, amèn. E frase di dia di awe, Fruta no ta krese dor di esfuerso, e ta krese ora bo permanesé den Kristu. E palabra di awe, permanesé. Ami ta Silvana Angeli i mi ta desea bo un dia bendishoná. I laga nos bisa te mañan den otro mensahe di dia.